por primera vez tengo un problema de primer mundo. Y es que me gané esta motocicleta, pero como tengo el tamaño de un Minions, no logro manejarla. Y pues para los que me siguen en Instagram ya saben de dónde salió esta monstruosidad. Está demasiado grande. Y es que hace unas semanas fui a participar a un evento de culturismo. Yo sé que me veo muy flaco y me veo muy jodido, pero fui a concursar y gané un segundo lugar. Y te voy a ser sincero, yo no iba por la motocicleta, ni siquiera sabía que la iban a dar. Yo nada más iba por esta medalla. Nunca había ganado una medalla. Y miren, aquí tenemos una medallita bastante bonita. Esto es lo que yo quería. En la primaria, en la secundaria, en la prepa participé en eventos, pero nunca logré ganar una, así que tenía ese sueño frustrado de tener una medalla en mi casa. Y si quieres ver más fotografías del evento, puedes ir a mi Instagram, ahí publiqué algunas y creo que también tengo un video, no lo sé, pero bueno, así logré conseguir esta moto grandota. Así que en este video te la voy a compartir, te la voy a presentar porque es la nueva integrante del canal, la nueva integrante de la familia. Y si estás buscando o estás esperando a que te dé datos técnicos de la motocicleta o si te diga si la recomiendo o no, este no es tu video, porque yo de moto sinceramente sé lo mismo que sabía Peña Nieto de inglés, sé una mierda. Así se vería nuestra monstruosidad. Es de la marca Vento, al parecer es una marca china, no estoy totalmente seguro. Es motor 170 y tiene unas llantotas demasiado grandes, al parecer es una moto doble propósito. Miren, las llantotas quiero que vean el tamaño de los dientes, está muy dientona. Y también la llanta de enfrente sería de la misma manera, solamente que un poquito más delgada, pero igual se siente demasiado dientona. Estas en el pavimento se sienten un poco extraño porque como que se bailan. Y pues aquí tenemos el corazón de la moto, tenemos el motorcito que es de carburador y al parecer es de 5 velocidades. No le he metido todo, nada más he llegado como a cuarta, pero creo que es de 5 velocidades. Enciende a patada, aquí tenemos esta cosa para meterle la patadita y también enciende con este botoncito y aparte el motor enciende con un control remoto. Eso sí está bastante chingón, me sorprendió. Y es que miren, aquí tenemos el control, tiene alarma, se le puede quitar la alarma y aparte se puede encender de manera remota, se podría decir. Eso sí está muy chido para una moto china. Según yo es china, no lo sé. Y la parte de enfrente es la que me gusta más porque trae estas cositas que parecen como cubrepuños, no sé si así se llaman, pero esta cosa se ilumina y se ve muy chingona. Lo que no me gusta es su foquito de aquí, este se ve amarillo y la hace ver muy antigua, pero se lo voy a cambiar a ver si se puede. Pero miren, así se vería, sinceramente se ve imponente, se ve agresiva. Y aparte me compré mi casquito de Richie Demon. Miren nada más, una chulada. Entonces nos vamos a subir y vamos a ver cuál es el verdadero problema al que me estoy enfrentando con esta moto gigante. Vamos a prenderla y vamos a tratar de manejarla, pero es que sí está muy pesada. Y miren, al estar tan pesada, cuando la quiero mover hacia atrás, tengo que ejercer demasiada fuerza, o si le quiero dar la vuelta se siente casi imposible. Así que los dos problemas más grandes que tengo son la altura de la motocicleta y lo pesado que se siente. Ya encima ya no se siente nada porque ya la moto corre solita. Ya me estoy subiendo y quiero que vean el problema. Mis pies no logran llegar a la parte de abajo. Miren, con las puras puntitas apenas si me logro mantener. Ninguno de mis dos pies logra llegar a la perfección. Así que vamos a prenderla y quiero que la escuches. No suena nada mal, pero tampoco es un sonido tan imponente. The enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me. I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight. Y te digo,
tenía ganas de venderla, ese era el pero, que estaba muy grande, pero a la vez no quería porque fue un regalo de la vida, fue un regalo del destino, así que deshacerme de ella creo que no era la mejor opción. Me voy a quedar con ella a pesar de los problemas de primer mundo que me está dando, así que vamos a buscar la manera de solucionarlo. Creciendo ya no la voy a hacer, sinceramente ya me quedé así, así que me tengo que adaptar a esta monstruosidad. Vamos a ver si podemos sacar algo interesante ya que tenemos algo en que movernos, pero sinceramente me da un poco de miedo salir a la carretera, así que no te prometo nada, pero si tienes alguna sugerencia déjamelo aquí en los comentarios. Yo soy Pupe Bellicox y nos vemos en el próximo video. Bye.